grabando. Vamos. Ahorita volteo y todo quemado. Ahorita volteo y todo quemado. Están haciendo una reforma de no sé ni siquiera lo hago. Ahorita me la... Sí. Poco, me dio miedo al sueño. ¿Dónde? Sí. Tenemos la comodidad, como está cerca de la cinta, no se dice Ya lo meto como la carne. Va a salir.